Somebody said, I love this couple. They are always happy. I just love this couple. Ah, I saw it o. If na wetin go make Yoyoyo dey happy be this, ah, make he leave his first wife o. Maybe the man was not happy with his first wife. Maybe na now he find happiness. I come dey laugh. I said, okay. You can say that. Wetin you observe, na wetin you see on social media, na you dey talk. It's okay. Now, my people, they say no be all marriage you see for social media, you go dey type the blessing. No be everything you go dey accept the blessing. Say, God bless me with this, as you bless this couple. Please don't do that. Because you don't know wetin dey inside Ayegbe or inside Sokoto. Wetin dey for Sokoto, you no know. So typing blessing like that, I don't think say na good idea. But because according to the information wey we hear, wetin Yoyoyo and Jude Ekwensu dey face, they say no be small. They dey receive woto woto. They dey get gbas gbos. I no lie you. They say their own dey for their body. So you typing the blessing wey you no know wetin you dey tap, please be careful when you tap blessings. I know why I dey talk am. Be careful when you dey claim. I tap it, I claim it. In Jesus' name, I claim it. Stop tapping and claiming o. They say fowl dey sweat, hair no let person see am. According to the information wey we hear, they say those couples, they are not happy. They dey hear am woto woto. Today own now, e go shock you. I can't believe say these people, they get this kind of problem. Make I take una mind back. Jude Ekwensu say the sickness wey he get, some people go marry, they no go fit. Some people wan go born, they no go fit born. Some people go born, they no go fit born. They get one sickness wey she call. Now, wetin we find out today? They say every time they go dey tell this house help, carry us go pool, carry us go swimming pool, carry us go swimming pool. Na there today own for happen. They say na God na he save those children today. Hey God. Now, two incidents wey I hear of. E get one woman wey dey find pikin for 10 years. E travel from UK to Nigeria. She was talking on the phone in her sitting room. E no know when the pikin take enter swimming pool. The only child na boy that she has been looking for, wey she see. Before she finish for phone, come out outside, the pikin don drown for inside swimming pool. So accident of swimming pool, e dey happen so many times. If you get swimming pool for your house, please, you get children, you have to be careful. Very, very careful. E dey happen all the time. If you remember Davido own, na swimming pool dem still talk, wey the pikin for kpai. But the unfortunately accident wey e happen for here, according to the information wey we hear, they said it's not ordinary. This girl dey house, the house girl, she dey for house. The pikin dey say make dem go poo, make dem go poo, make dem go poo, especially the senior one. You no fit carry the small one, senior one, leave the small one. He carry them. Gbogbo, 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 only one. And you tell am say make you no dey carry them, dey go public one. Na the private one, they always dey carry them go. My people, you see na so they take go. As they reach, matter change, case change. Wetin be the matter and case wey e change so? The small one dey baff, which is okay. He come bring her sit down. The senior one, somebody need to hold am. She dey inside. She come drop them, say make e go wee. Before she come back, the senior one say the small one, e fall put. The senior one go, make e go drag am, two of them begin drown. Thank God say she came back like 5 minutes. He managed to drag them, shout, people run come. They say this children almost died. They carry them go hospital. They say they go draw water comot for their body because their lungs is full of water. And they dey get that problem before of water entering their lungs. Now, the small boy say somebody na push am enter. You know say e don dey talk. The pikin is going to 4 years now. He say somebody na push am. They look left, they look right, they no see anybody. They go check camera, they no see anybody. But the boy dey insist. Say na somebody na throw two of them put inside. No be say him go rescue his brother. Say somebody throw them inside. Na that one be the spiritual eye wey we dey talk for this matter. They call their papa say, "Ah, wahala dey o, these children, they dey critical, serious so for hospital, what can we do?" The mama say, "Ah, what can you do? We need money." The papa say, "How much una need?" He send. He go give them. The man confess by force. He tell am say, "How many times I go dey give you money? And how long we're going to continue like this? Una actor and juju ekwensu no get job o." Maybe social media own, they take am dey eat. May dey work o. If you no believe me, go May Instagram. She dey do endorsement for a lot of companies. She's working. She no just sit down fold hand, no. She dey work. Even me, I dey ask where she dey for dey see strength. So the problem wey dey for ground now, wey I dey make all of una understand now be say, yo, yo, yo. And juju ekwensu. Condition is not ordinary. Something is definitely wrong somewhere. Na the truth be that. E get wetin dey happen for those family wey we no know. Na only two of them go fit tell us the problem wey dem get. So guys, share this video and leave your comment for the comment section. Only two of them go tell us the problem wey dem get. We no fit know am until they confess.